Lähdään, ole nahkeen. Kovasti reikiä. Kovasti reikiä. Ole nahkeen. Pani brillin ette ja arva, et on minkin asiamies. Kussa enää hakkat meidän oiskuosti. Oma Maija ei voittaa. Mun kotu asuu Luulemaal. Seal peeglis seintega on saal. Lallala. Tui. Kus sa need brillid said? Mu brilli pole sinu asi. Sa puu pea mu teed nüüd kasi. Milline häbematus. Siis sa tule siia ja võt ja ole siin. Küll tema mängib üle edasi. Ja sa jääd, siis kuidas jääd, ära siis liigu. Ja siis kui põrnikas öeldakse, ja siis lähed seda ka. Võtke varas kinni! Varas, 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 see kole kapsalimlikas varastas mu brillid ära. Vaata, vaata, nii, vaata nii, mind. Vaata. Ja võtke, siin on brill. Näib nende läbi kõik kui... Näib nende läbi kõik kui... Lill. Vaata, et selle ühe ütled niimoodi, saad aru. No see on praegu alustab keli, noh, ma... Jõud. No seda... Ma huvid ei saa. Okei. Näib läbi nende kõik. Ah, siin on brill. Siin on brill. Nii, sa võid võtla. Näib läbi nende kõik kui... Lill. Jah, ja võt nüüd on. Nii. Aga jutumen, äkki on need sinu brillid?